Yé, zò byen. Jòdi jou 20 out 2018, sa ki enmé kouté, sa ki pa enmé, zò ja konnèt, sé fè stop, éfasé. Alò, oblijé patajé on biten avè zòt, on biten an ka obsèvé, zò ké di mwen sa zò ka pansé. Mé lè ou ka gadé lézenfòmasyon, lè ou ka kouté, ou ka réyalizé sètèn chòz. Alò, apati di moman kè ou pa sou, kè ou pa tchad, kè ou pa ka fè way ni biten an lanmè, si ou ka pran tan sizé 2 sègonn pou gadé sa ki ka pasé, oblijé ou ka mété'w ka réfléchi. Alò, toutswit, ni on biten ka vin an tèt an mwen, ni dé lidè sendiko ka di k'an Gwadloup, i ka ègzisté on fénomèn dè jénosid pa sibstitisyon. Alò, lè ou ka kouté sa, toutswit, wa, sa alarman, sa ka fè moun pè. Mwen, sa ka fè mwen pè, an ni dé timoun. Lè ou ka kouté sa, ou ka di, bon, épi ou ka di, mé non, sé mésyé ka ègzajéré. Alò, an pa sav si yo ni konplètman rézon. Mé lè ou ka gadé lé fè, lè ou ka gadé lézenfòmasyon, ou ni dè kwa réfléchi kanmenm. Alò, an ka envité zòt a réfléchi avè mwen. Dépi kèlkè semèn, dépi kèlkè mwa, aux informations, on passe notre temps, enfin, les médias passent leur temps à valoriser des Guadeloupéens qui rayonnent dans le monde. Alors en soi, c'est génial, c'est super. Franchement, moi, ça me rend fier de voir des Guadeloupéens dans différents secteurs, dans différents domaines, autres même que la musique et le sport, des Guadeloupéens qui rayonnent en Amérique du Nord, en Amérique du Sud, en Europe, en Afrique, au Japon. Franchement, sa ka rann nou fyè. Mé an ka gadé sa, mwen ka di, mé yo ka valorizé plis Gwadloupéyen ki ka réyisi lè yo ka pati, ki Gwadloupéyen ki ka réyisi an Gwadloup. Sa ka fè mwen réfléchi kanmenm. Paskè tou lé swa, nou ni on ègzanp a Gwadloupéyen ka réyisi, mé pa an Gwadloup. Alò, èskè sé pou fè konprann o jenn kè pou réyisi, il faut partir, kè yo pé, kè yo ni potansyèl, mé apati di moman kè a pa an Gwadloup? Alò sa, sa ka fè mwen réfléchi, paskè pétèt lè ou ka gadé sa on fwa, dé fwa, mé lè ou ka gadé sa toultan, é lè ou sé on jenn, ou ka di, mwen osi, an pé réyisi, é ou ka pati, mé an swa, sa manifik. Mé kèlkèpa, sé kanmenm on fuit dè talan. Paskè o débi, yo té ka montré nou onlo Antiyé ka réyisi an Frans, dans les hôpitaux, dans les services médicaux, dans tel biten, dans les services communaux, maire adjoint. Apré sa, sé la musique aux États-Unis, nani nana, la restauration. Alè-la, sé l'Afrique, dans la mode, dans la culture. Jis o Japon, yo ka montré nou kè la culture antillaise appréciée au Japon. Mé, atann, mé pa ni pon Gwadloupéyen ka fè bèl biten an Gwadloup? Pa ni pon Gwadloupéyen ki déwò, ki pé vini fè on bèl biten an Gwadloup? Sa ka fè mwen réfléchi kanmenm. É an ni lenprésyon kè yo vé mèt on biten an tèt an nou. Alò la, sé prèmyé biten-la. Dézyèm biten-la, an kay travay trankilman, é an ka vwè onlo polisyé ant Lamanten é Déyé. Chak ti lari té ni on gwo kamyon a polisyé. Alò, an ka ransényé mwen, an ka vwè kè sé pou on konfli a tè ki ni a Sentwòz. Zòt tout okouran. Alors, moi qui suis un peu éloigné de tout ça, hein, franchement, kon zòt, an pa ni tan okipé mwen dè afè a tout sé biten-lasa, mé force est de constater quand même kè nou an 2018, kè ou an vwati a'w ki ka fonksyoné mentnan a lélektrik, kè ou dans le futur, ou ka gadé télé si pòtab a'w lè maten lè ou kay travay. É an 2018, ni moun ki an konfli pa rapòt a on bab ki pran orijin a'y a lèsklavaj. Alò, tout lajounen, yo ka di nou lèsklavaj, bon, c'est le passé, bon, OK. Ou ni on jouné komémorasyon, komémoré plen vant a'w, mé apré arété fè moun chyé. Mais toujours est-il qu'aujourd'hui, ni dé konfli ka enpakté vi a moun, mé sé konfli-la tiré dirèktèman, dirèktèman dè lèsklavaj. Donk, finalman, lèsklavaj pa si lwen ki sa. É lè an ka gadé plis an pwofondè, an ka vwè kè ni dé Gwadloupéyen ki an konfli èvè on désandan dè Béké. Donk, Béké-la mandé, anfen, an ka di Béké, sé Matinik, mé zò konprann. I mandé à ce que la force publique intervienne pour faire valoir on décision de justice. Donk, ni on pakèt polisyé an lari-la, ki dayè péyé pa mwen, pa vou, pa tout moun ki ka travay. É an ka santi mwen oprésé, piskè an ka vwè polisyé tout koté, mé pon polisyé pa sanm mwen, anplis. Donk, ou ni on sòt dè santiman kè ou adan on téritwa okipé, anplis. É ou ka vwè sé polisyé-la ka mété yo tout koté, ou ka pè. É finalman, lè ou ka gadé o zenfòmasyon, ou ka vwè sé pwopriyétè téren-la, finalman, kè yo mété an garde à vue. Mé yo mété an garde à vue de midi à 18 heures. Alò, an pa konnèt tous les tenants et les aboutissants, Mé si an ni on ti sanblan a réfleksion, an ni lenprésion kanmenm ke yo ka pran mwen pou on kouyon. Jis sa, an vréman ni lenprésion ke yo ka pran mwen pou on kouyon. Alò, pandansitan, an menm tan ke yo ka valorizé Gwadloupéyen ki ka pati, yo ka fè'w konprann ke viv isidan, sa pa posib. Isidan, sé lanfè si tè. Piske i ni klòdékòn, piske i ni si, i ni violans, i ni dwòg, i ni si, i ni sa. Alò, résaman, simenn-lan, an plis, yo aprann nou ke pa oubliyé ke i ni la ciguatera. Donk, yo ka oufè moun pè si la ciguatera. É ka ou ka aprann an plis an simenn-lan, l'INSEE sòti on artik ki ka èspliké'w ke la population des personnes âgées en Guadeloupe, taux de dépendance a yo, dé fwa pi enpòtan ki dan l'Hexagone. Alò, ka ba zòt li rapid, en, zòt ké chèché artik-la. Donk, an gwo, les seniors de Guadeloupe pi malad, ka santi yo an mwen bòn santé é ni plis pwoblèm de dépandans. Donk, an menm tan ke yo ka di lajénès, ben, pati, an menm tan yo ka di'w, mé sé vié-la, mé yo ka mal viéyi, yo ké mò. É an menm tan ke tousa, ka ou ka konstaté, sé sa ki trè entérésan, nou lé zanfè si tè, en. Mé ou ka vwè moun tout koté ka enstalé yo an Gwadloup. Mwen ka vwè sa trè bien, la an ka viv é la an ka travay. An ka vwè moun l'Hexagone, an ka vwè moun Swis, an ka vwè moun Kanada, yo ka pran on biyé d'avion, yo ka vin on simenn an Gwadloup, yo ka touvé on bien, yo ka achté'y, yo ka ba on ti nèg koupé zèb-la é ouvè pòt-la pou fè kaz-la pran lè, yo ka pati, yo ka lwé'y. É apré, yo ka vin fè rètrèt a yo isidan. Ni onlo moun ki ka vin fè rètrèt a yo isidan. Si vou ou ka viv Sen-Franswa, si ou ka viv Nò Grann-Tè, si ou ka viv Lakòt-sou-Lvan, ou ké konstaté ke de plis an plis, ou ka santi vou an minorité an péyi a'w. Alò, a tousa, ou ka réfléchi, é an ka rouvin a sa an té ka di o débi, génocide par substitution. Mé finalman, ou ka réfléchi, ou ka di, mé èske sa pa vré, sa? Lè ou ka dévalorizé jenn ki an Gwadloup, lè ou ka valorizé yo yenki lè yo déwò la, lè ou ka fè moun konprann ke viv isi, sa pa posib, paske ni tous les maux possibles et imaginables. Ou ka toufé, dlo-la pa bon, manjé-la pa bon, pwason-la pa bon, ayen pa bon. On sèl biten ki bon, si ou vé rété an Gwadloup, sé achté gwo vwati é dansé, bwè alkòl é pa fè moun tjé. É an menm tan, ou ka di ke la popilasion trè viéyisant, é yo ka mal viéyi, yo dépandan, é yo ka mò, é yo ka mal mò. Cancer de la prostate, champion du monde, é alè-la yo ka èspliké'w ke ou pi dépandan. Alò, bonmaten-la, an pa té pé, avan ay travay kanmenm, pousé ti réfleksion-lasa. Rété sizé on ti moman, piske an ni dé jenn timoun. É an ka pozé mwen lakestion, mé ka yo vé fè mwen konprann? Ka yo vé di mwen? Wè, pétèt zòt ni plis répons ki mwen. Oké? Yes, pou larèstan, zòt ja konnèt, fouté fè.